Hello, My World My Dream ṭangin cibai ka buk leh vek ceu. Wan hi ni 1 February 2026, Chawlhni Pathian ni a ni a. Zaninah chanchin thar eng emaw te leh, hmannia nimin mi lehlam ah ka lo tiam tawh Musalman ho leh Myanmar ram an buai thu tuna ICJ a an hmachhawn mek thil awm dan hi engti takin nge a lo pian chhuah dan tiang vel kha a hranpa in zaninah hin kan rawn en teng. A lo ṭan mai ang. Hei, engmah lo in thla khat, kum thar thla khat kan lo kai leh ta der mai a. Vawiin hin thla thar, February a lo ni ta a, January chu kan hmang ral ta der mai a ni. Pathian zarah kan dam a, in dam ṭheuh te pawh ka beisei a, thlirtu in zavaiin. Le, kan han ṭan mai ang a. Hei, ICJ ah Burma hianin thil lian tham tak a hmachhawn mek a, ram lah chu sak leh thlang, sim leh hmar aṭangin buaina tinrengin a lo delh bawk nen, chutiang inkarah khawvela court lian ber kan ti mai ang, UNO hnuaia branch a nia, ICJ hi. UNO hnuaia branch pakhatah khin kan tawk a, chutah chuanin mahni in thiamthu sawina tih fel chho mek a nia. Chu chu a awl ai lo a ni. Burma in vawiin a kan tawh, a kan tuar. Khawvel in a min hmuh dan leh khawvel in a min hmuhsit dan, khawvel in a min en dan chi hrang hrang i han en hianin tunlaia Burma ram hruaitu kan tih te hi mi namen lo an ni. Mi hranpa, mi pangai mai mai in hetiang pressure hi tawrh theih chi a ni lo va. Ram chhung ram pawn aṭangin dona nasa takin an tuar a. Tin, lehlamah khawvel mi hausa ram, ram lian kan tih mai zawng zawngin economic lamah an kharkhip bawk a, sanction an ti a. Khawvel nen sumdawnna siam thei lo turin sanction an ti bawk a. Tin, ram chungah hmun tinreng maiah dodaltu in a khat a. Chutiang karah tuna sipai sorkarah hian kum 5 ṭan a lo la chho a. A tirah chuanin, darkar 24 ah an tlu chhe mai ang te an ti a. Kar hnih khat vel bak lo, an ding thei dawn lo te an ti a. Thla khat lekah kan hneh mai dawn te an ti a. Thla thumah le an ti leh a. Chumi hnuah thla 6, thla 6 ah chuan kan neh ngei ang, an ding thei dawn lo hrim hrim an ti a. Khati khanin inbum kualna leh inthlem kualna nen indona chu bul kan ṭan chho ta a, tunah hianin kum 5 a nia. An la ding reng thei mai ni. An la tlu aw zawng lo. An ding nghet telh telh zawk a ni. Hei hi a mak hle mai ka ti kei chuanin. Heti khawpa dodaltu tunah hianin ram chhungah hianin silai keng bu, dodaltu bu hi 300 lai an la awm a nia. Mak tak a ni. Chuang ho chuan nitin hian an kap reng a. Chumi zawhah khawvel in a ram pawn nen economic sumdawnna siam thei lo turin kawng tinreng maiah an kharsak bawk sia. Thlawhna tui alh thei tak ngial pawh thun luh theih lo tur khawpin an khar a nia. Chutih karah sipai thlawhna te chu an thlawk zung zung thei reng mai a, bomb te chu an lo thlak thei reng mai hi a mak a ni. Chutih karah ICJ kan han ti leh a, thu danglam deuh mai in hei Musalman ho hianin Burma ram chuh tumin an lo khing leh ta bawk sia. Chu thu chu tunah hianin soifel mek a nia. Lehlamin sual an puh a, he lam aṭangin thiamthu soina nei chho zel a nia. Tun ṭuma ICJ court khutah Netherlands rama The Hague khua a court a kal ho Burma ram dan lam thiam ukil, ukil rual kan ti mai ang, palai ho kha Nguainzing chawhma ah Rangoon ah tluang tak le dam takin an lo haw leh a. Chu chu ram hmangaihtu inti ten an lo hmuak nasa a ni. He Musalman buaina hi engtinge bul lo ṭan dan? A thu ah cun a rei tawh lutuk. Khutah kum 500, 600 lai tawh khanin Arakan lal ho an vang lai in tuna Bangladesh khawpui ber Dhaka thleng khianin an lo hne a, an lo awm ngai a ni. Chutah chuanin heng Musalman thal kah thiam, hetia thal kah thiam chi ṭhenkhat hi hetah Sittwe ah khan, Sittwe ni lo e, anmahni, Arakan lal ho awmna Myauk-U zawk ah khanin an kalpui a, chutah chuanin khang indo thiam, thal kah thiam te kha Zakhai lal hnuaiah khanin lal rawng an bawl a ni. Khang ho kha Muslim ve tho, Musalman ve tho a nia. Chung ho chu tunah chuanin Burma ah hei chipeng 135 kan tih, minor tribe kan ti a, a major tribe kha chu pariat kan awm a, chumi hnuah a teten kan ṭhen leh a, minor tribe kan ti ah hian 135 a awm a. Chutah chuanin khang laia Musalman ho, Zakhai lalram kut hnuaia lal rawng lo bawl ho kha tunah an hmin chu Kaman an ti a ni. Kaman an ti a, khang ho kha tunah hei chi 135 ah khanin pawm tel in an awm ta a ni. Chung ho chu chi khat an lo ni a ni. Tuna kan buaipui Rohingya inti ho, Bengali ho nen khanin an kalna chu hmun khat tho ni mah se, an tum dan kha a dang ve tlat a ni. Chu chu a hmasa ber heng ho a Burma leilung an lo rah hmasak berna chu a ni. Chumi hnuah 1824 ah Sap ho in Burma kha a voi khatna an rawn run ta a. Chumi an run ṭumah khuanin tuna Arakan State le Tanintharyi State khami pahnih kha Burma kha an tlawm tak avang khanin Sap ho khan an rawn la ta a ni. Chutah chuanin tuna kan sawi tak Arakan lal ho a lalram kha a hmanah chuanin Arakan ram a nia, mahse 1720 velah khanin Kawl lalram Buro Phaya kan tih Kawl lalin a han run a, a hne a. Chuta ṭang chuanin tuna Zakhai State kan tih kha Kawl kut hnuaiah a awm hlen ta a ni. Khami ṭuma Arakan State, Arakan ram, lalram kha lo run turin ama Arakan mi tho in Kawl lalram khutah Inwa ah an kal a, an lo sawm a ni. Arakan mi ve tho an nia, mahse an lal kha an duh lo. An lal kha an corruption lutuk tih puhmawhna nen khan an duh lo vang khan thlak an duh a, anmahni te khan thlak an theih lo vangin Kawl lal awmna Inwa ah, Awa ah khan an kal a, chuta Kawl lal kha an lo sawm ta a ni. Chu chuanin Arakan lalram chu a lo la ta, Buro Phaya kan tih khanin. Chumi aṭang chuanin an tung ding leh thei tawh lo va, hemi Arakan ho hi Kawl kut hnuaiah an awm hlen ta a ni. Mahse, michina ka sawi ang khanin 1824 ah khanin British ho an rawn kal a, an rawn la ta. Chutah chuanin British ho khanin a leilung, a ram nungcha an lo en hian leileh le thlairah cinna ṭha a nih lam an hmu a, leilet kha an rawn siam ṭan ta a ni. Cumi leilet an siamna ah khan in hlawhfa an lo tlasam a. Chutah chuan chumi hma daih tawh kum 100 telin heng British ho khan India ram kha an lo awp tawh a ni. India ramah chuan heng Bengali ho hi an tam lutuk a, tunah hianin Bengali hi khawvelah maktaduai 300 an awm a ni. Khawvelah tunah maw maktaduai 300 an awm a ni. Chu chu British ho khanin hlawhfa turin hemi Arakan ram, Burma ram leilung chungah hianin an hruai lut ta a ni. Chu chu a voi hnihna an thlenna a ni. An hruai lut a, a tir lamah chuanin lei an let a, buh an seng a, buh an sen zawh chuanin an khuaram, an ram Bangladesh le India an haw kir leh ṭhin. Mahse, kum a lo rei, a lo rei a, a ṭhen kha kum rei tawh tak khatah hlawhfa an thawh takah chuanin a ṭhen chu haw tawh lovin khuate in te sa in hemi Arakan lalram leilung chungah hianin an lo khawsa ta a ni, British hunah. Chu chu a voi hnih an kalna a ni. Khatiang zel khanin British ho khanin Myanmar ram hi kum 124 ngat mai an lo awp a. Chumi chhung zawng zawngah khanin heng Bengali ho hi an rawn hruai lut a ni. An rawn hruai lut a, hlawhfa an thawh tir a. A ṭhen chu an kir leh ṭhin a, a ṭhen chu kir duh tawh lovin an awm hlen ta. Khang hun kha 1824 aṭangin 1948 thleng a ni. Kum 124 a rei. Chumi chhungah chuanin heng ho hi Burma leilungah hianin an lo khawsa ve ta a ni. Tin, British ho ina independence an pe a, zalenna an pe a, an haw kir hunah khanin heng ho hi Rakhine ramah khanin 30,000 zet an la tang a ni. 30,000 zet an la tang a, a tir lamah phei chuanin Arakan ho nen an indo a, an inthat nasa a ni. Nasa takin an inthat a ni. Khati khan an lo awm a. Tin, a voi thumna chu khawi ṭang nge a rawn kal tih chuanin, 1970 leh tih ah khanin East Pakistan kan tih ṭhin, tuna Bangladesh kha Pakistan aṭangin independent a lo la leh ta a ni. Khami independent chungchang an indo laiah khanin heng ṭhenkhat hi Burma ah hianin an rawn lut a, nuai 5 zet hi an rawn lut a ni. Burma ah hian ral an tlan a, tuna Arakan State ah khan ral an tlan a, khami Bangladesh independent chungchangah khanin chung ho kha Bangladesh kha Pakistan aṭangin an lo chhuak a, India ṭanpuina nen independent an lak ah khanin hang mi ṭhenkhat kha Bangladesh ah an kir leh nain a ṭhenkhat kha hang raltlan ho kha hetah an rawn chambang leh ta a ni. Chumi hnuah kum rei tawk tak an awm hnuah census an lo chhiar khanin 120,000 an rawn tling chho ta a ni. Hang ho kha hetah hianin an rawn awm ta chu a ni. Mahse kha kha hemi Burma in ram mi nihna, tuna michina kan sawi tribe 135 zingah khanin an la dah lo. Mikhual in an la dah. An ID card pawh mikhual ID card kha an hmantir. Chumi inkarah khanin Burma kha independent lo hmuh hlimah khanin parliament democracy ah system khan an kal a, U Nu te hun lai kan ti mai ang. PM, Prime Minister U Nu te hun laiah khanin inthlan hi a lo awm ṭhin a. Chumi inthlanna ah khanin vote tam hmuh an duh vangin Prime Minister U Nu khan heng ho hi ram mi ah kan han pawm dawn che u. Chuvang chuanin kan party ah mi rawn vote rawh u ti khanin a lo sawm a, chutah chuanin thil lian tham tak hi a lo tisual leh belh ta a ni. Chu chu heng ho tuna kan buaipui ICJ court thlenga min thlenpuitu Musalman ho Burma an lo luh dan chu a ni. Chule hemi Rakhine State leh Bangladesh inkar hi inpawhtawnna hi a awlsam lutuk a, lehlam lehlamah khanin an awm bawk nen. Chule helamah hianin Burma leilungah hianin mihring an tlem sia, lehlamah khan mihring an pung nasa lutuk sia. Tichuanin nitin hian an rawn lut ta a ni. Hetah hian an rawn lut a, a remchan dan ang zel hin an rawn lut ṭhin a ni. A ṭhen chu ramri gate kan ti mai ang, ramri kalkawnga gate-a immigration ho kha pawisa an thap a. Immigration ho lah chu an corrupt nasa bawk sia. Tah khanin pawisa pe in ID card kha tam tak kha an rawn siam ta a ni. Chu chu he lama thil kan tih fel lo te pawh a tel ve tho kan ti ang chu. Chutiang chuanin hetah hemi leilungah hianin a ni a niin an rawn pung so ta a. An kal dan kha chu a hmasa ber kha engtin nge an kal, a vawi hnihna, a vawi thumna kha chu nichinah ka sawi tawh a. A ṭhen kha chu khatiang a tel tawh lo an nia. Duh duh a khatia ramri aṭang kha mahte an lut mai kha a ni. Burma ramah hianin rammi nih theihna law dan a awm a, chu chu 1982 law an ti ṭhin a. Chumi law ang chuanin mitin hi citizenship a hmuh theih a ni. Chumi hmu tur chuanin pu thum thleng kha hemi ramah pian a ngai a. Hemi rama hriatpuina lehkha neih a ngai, pu thum thleng kha. Chumi pu thum thleng hriatpuina lehkha kan neih chuanin chu mite fa, tu leh fate chu automatic-in ID card dil a theih a, a pek theih a ni. Chuti lo kha chu a theih lo. Tin, Burma hianin tunah a tribe-in chi 135 kan awm a. Major hetia a hlawm lianpui chuanin pariat kan awm a ni. Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mon, Bama, Yakhai, Shan, pariat kan awm. Chuta ṭangin a chi peng lehzual kan han en khanin Chin-ah chuan 53 kan awm a. Chutiang zel khan Shan-ah chuti zat, Yakhai-ah chuti zat khan an lo awm takah khanin a vaiin 135 kan awm a ni. A dang kha chu khami chungah khan a belh theih tawh lo. Tunah hei Tedim ho in Chin an duh lo va, Zomi kan ni tih kha an tum ve a. Chumi Zomi nihna kha Burma a tribe 135, a 136na khanin thun kha an lo tum a. A theih lo khatiang kha. Chutiang bawkin tuna kan buaipui Rohingya an tih mai, tuna Bengali kan sawi tak ho pawh khanin Rohingya hminin hetah hianin register ngatin rammi nihna a 137na luh an beisei a. Chu chu a ni tuna court-ah an khinpui ber chu, an khinna chhan ber chu. Amaherawhchu kha kha a theih lo. Hemi 135 tih loh a dang kha, chi dang kha, a thar kha a pawm theih tawh lo. Kha kha ni a buaithlakna chu. Chu chu nia, heng ho hi an thluak a ṭha, an fing ve riau mai a. A tirah chuan engmah hi an lo ngaihtuah vak lem lo emaw kan tih lai khanin, an chhung aṭang khanin, an zing aṭang khin mi ṭhenkhat khi hetiang lampang rilru nei ru hi an lo awm tlat mai a ni. Khang ho kha a hma daih tawh kum 30 lai aṭang tawh khanin ram pawnah an rawn chhuak a. Heta ṭanga ram pawnah an rawn chhuak a, khawvel dan, UNO hnuaia dan, ICJ, ICC kan tih ang te hi an lo research nasa a ni. Khami kawng aṭang hianin heng ho Rohingya tih hming thar nen hemi ram chhungah hianin luh theihna dan tur kawng an lo dap nasa, kum tam tak, a kum 10, kum 20, kum 30 ten an lo dap tawh a ni. Chumi chhung khan, khatia an dap chhung khan hemi Burma ah chuanin buaina tinreng hi kan hmachhawn reng mai a. Kan sorkar hnathawk ho lah chu an corrupt lutuk bawk si nen. Arakan State a ramri tluana khatia immigration official hnathawk zawng zawng hi corruption vek a ni. Khata ṭangin pawisa an pek kha ti khan an duh zat mihring pakhat ah a hmaan ah chuan nuai 50 a ni. Nuai 50 hi a tlem lo, tuna nuai 50 a ni lo nia. Hmanlai nuai 50, tunah chuanin a theih tawh lo. Tunah hianin khang ho khan, Bengali ho khan, Burma hianin kawngka lo hawngin, okay, mihring pakhat nuai 1000 pe rawh u, citizenship kan pe ang che u, lo ti ta se, tunah hianin ni khat chungin a million telin, a maktaduai telin an lut thei ang. Chuti khawpin sum hi an ngah a ni. Burma mi nih hi an duh lutuk a ni. A chhan chu Burma ram hi a leilung hi a ṭha lutuk a. A leilung hi a zau bawk sia. Mihring a nghaktu hi kan tlem bawk sia. A chhungah engkim mai hi a awm sia. Kha kha an lo hmuh tak avang khan tunah mihring pakhat nuai 1000 pe rawh u han ti chiat sela chu ni khat thuah a maktaduai telin an lut nghal. Chuvang chuanin tunah hianin khap tlat a ni. Chu chu a tih theih tawh lo kan ti mai ang, kawngka kha khar a nia. Chumi keini ina kan muthilh lai khan anni ho hian kawng eng ang kawng nge a awm thei ang tih kha an lo dap reng mai a ni. An lo dap reng a, a ṭhenin corruption nen an rawn lut a, engtitin emaw ram mi nihna kha hmuh theih ṭalh kha an tum a, sum an hmang a. Tin, an sum hman hi khawi aṭang nge rawn kal tih chuanin anmahni dehchhuah a ni lo va. Khawvel huap Islamic OIC an ti a maw? Organization of Islamic Cooperative an ti a, khawvel huap Musulman pawl ho khanin pawisa an rawn ṭanpui a ni. Sum an ngah lutuk. Khawvel mi hausa ram zawng zawng, Saudi Arabia tih te kha, Middle East rama mi hausa zawng zawng, Qatar, Dubai kan tih ang te, Bahrain, a tam lutuk, a tam mai. Khang ho kha hemi Muslim organization ah an tel vek mai. Fund an nei a. Chu ta ṭang chuanin an lo pawt chhuak thei a ni. An lo la thei tlat mai. Hei Musulman ho hi khawvel huapin missionary hna hi an nei a. Chumi thawhna atanin OIC kan ti, Organization of Islamic Cooperative kan tih tak kha an lo din a. Chutah chuanin ram 57 zet mai an inkhawm a. Chutah chuanin fund leh pawisa thawhlawm hi an chhung theuh mai a. Chuta ṭang chuanin khawvel huapah anmahni Musulman sakhuana tilian turin missionary kha an lo thlah nasa a ni. Ram dang chu kan sawi lo anga, Burma chuan engtin nge an tih tih chuan, hmeichhia in hemi ram mi pasal a han nei a, chu pa chu anmahni sakhaw biakna a luhpui theih chuan he nu hianin hnathawh ngai loin a dam chhung thlahlawh a ei thei a ni. Chu chu OIC in a pe dawn. Chuang thoin mipa in hemi ram mi, keimahni hmel ang a ti mai ang chu, hei Mongkuluai ho nupui a han nei anga, chu a nupui chu anmahni sakhua a luhpui theih chuanin, nichina ka sawi ang khanin thlahlawh a dawng anga, hnathawh a ngai lo. Chumi bakah sumdawnna eng nge siam a duh, company nge, thingpui dawr nge, eng nge tih a duh, a duh apiang kha sum kha an pe mai, an puk thei zel ni. Khatiang khawp khanin missionary hna hi an lo thawk a. Hei hi ka en, ka en a, keini Christian ho hi khatiang hi kan nei ve lo tlat mai a ni. Tunlaia Pu Trump-a hi khatiang Christian organization, World Christian Organization tiang lampang hi lo din zawk se tih te hi ka ngaihtuah ṭhin a. Khatiang lo ding ve se khawvelah nasa takin missionary hi lo thawk ve se ka duhsak lutuk a ni. Anni Musulman ho chu khatiang khan thawk tlat mai. Khatiang khanin an lo thawh tak avang khanin a tirah khanin mihring ten kan la hre pha lo a ni. Kan la hre pha lo a, mihring tam tak hi an hruai lut hman a ni. An zingah. Tunah hianin Rangoon khawchung hi han en mah ula, Musulman hi a percent in 10% tluk hi an awm tawh a ni. An tam lutuk, a ram pum huap phei chun an tam tawh lutuk. Khatiang khawp khanin Keimahni kan muhhilh lai khan anni khanin a hnuai aṭangin thil hi an lo thawk ru daih tawh mai a ni. Chu chu nichina ka sawi kha, mi ṭhenkhatin pawnah an chhuak a, Wolcott tiang te va khanin an rawn dap kual a. Thil an hmuh hnu vel chiah khanin Burma eng nge an lo tih tak ti chuanin 2010 kum velah khanin, 2010 a ni ta nge aw kha kha. Rakhine, tuna Arakan State ah khanin anmahni ram mi, Arakan mi, Rakhine mi kan ti mai ang chu. Hemi ram mi, nula Tida U kan ti a hming kha an lo pawngsual ta a ni. Heng Musulman ho hian an han pawngsual a, an pawngsual zawh khan an that ta a ni. Chu case kha a lo sosang a, kha kha law enforcement police kutah lo lut mai lovin, a chi leh chi, a sakhua leh sakhua, heta Musulman sakhua leh heta milim Buddhist sakhua pahnih inkar buaina ah khanin an lo siam chho ta a ni. An lo siam chho khatah khanin an buai nasa a, hemi sakhua pahnih hi an inthat ta chiam a ni. Mahse kha kha an lo tidai leh thei hram a. Khatah khanin secret agenda an lo nei tawh a, anni khan. Khatiang khanin buaina kan han siam ang a. Chumi buaina kha phuahlamin kan hmang ang a. Burma ah kan him lo a ni. Kan mi leh sa hi genocide, mihring chi khat chimit turin min that a ni tih case nen khutah a ICJ ah khanin kal turin a pawn lam aṭangin thil an lo ti diam tawh a ni. Chu chu ram sungah khanin khati khan bul an ṭan a. Chumi ṭum khanin Mandalay ah te, Meiktila ah te, Kanbalu, Lashio thlengin buaina a rawn suak ta a ni. Hemi sakhua pahnih, Buddhist leh Musulman sakhua pahnih inkarah khan an lo that ta chiam mai. Mahse, nichina ka sawi ang khanin khawvel huap thleng khan a thleng lo a, a lo dai leh ta hram a ni. Kha kha, chutah chuanin an tum dan kha an lo hlawhtling ta lo. An tum dan chiah chuanin kha buaina kha sosang ta se, ram pum huapah nasa takin inthatin khami case nen khanin khutah court ah kal an tum tawh a ni. Mahse kha kha hetah hianin an tidai leh thei hram a, an lo hlawhtling ta lo. Chu ṭum an lo hlawhtlin loh avang khanin a nakinah khanin 2016, 17 ah khanin engtinge an tih tak tih chuanin anmah zing aṭang khanin hemi Bengali ho a ruka lo lut ho tah chuanin nuaih 7, nuaih 8 lai an awm tawh. Khutah Maungdaw, Buthidaung, Jatidong hemi khaw thumah hianin a khatin an khat tawh. A ram neitu khi keimahni Khami Miu tiang, Kadu Kana, Khami Miu tiang te, Rakhine tiang te kha an awm ngam tawh lo. Khung Musulman te kha ni mai. Chu chu nia, 2016, 17 ah khanin engtinge an tih tak tih chuanin anmahni chhung aṭang khanin ARSA an tih mai. Ralthuam keng pawl chi khat kha an lo ding ru tawh a, an chhung aṭang khin. Amaherawhchu heng ho hi an fing ve a, permanent army ang khin an ding lo a. Hetia khawnu khawpa ang mai, mi vantlang ang mai khanin an lo awm a. Uniform pawh an nei hran chuang lo. Tin, silai pawh ṭha tak tak an nei hran lo. An neih chhun chu chem leh silai pahnih khat leh bomb kan tih, mahnia kut a siam chawp, gelatin a siam chawp bomb kha an nei. Mahse, anni in thil hi engtinge an tih tih chuanin, ralthuam nei lo mahse, a mihring mipum tam zawk khanin khatih zawng khanin beih kha an tum ta a ni. Chumi ṭumah khanin heng ho khanin hemi ramri dung a awm ram police camp 36 zet mai, police camp 36 zet mai kha zan khat thu ah an lo run ta a ni. An lo run a, Silai chu an keng ṭha lo e, mahse, police 10 te, police 15 te, police 20 tiang te awmna ah khanin, khatiang camp ah khanin, khatiang camp la tur khanin, heng Musalman ho, Bengali ho hi mihring a sang telin an rawn chhuak a ni. Heti hianin a mihring tamna khanin an lo chuh ta mup mai a, khati khanin an lo nam ta thup mai a. Silai kah man chi pawh a ni lo. An that fai vek mai a ni. Khatah khanin police hi tam tak a za telin an thi. Khami thubuai kha engvanga siam nge tih chuanin, nichina ka sawi pawngsual thubuai ah khanin an lo hlawhtlin lo tak avang khanin tunah chuanin hetiang kan ti ang a, chutah chuanin sorkarin sipai a rawn tir chhuak ang a, min kap ang a, chumi an kah chiah leh min that a ni tiin kan zavaiin kan chhuak vek ang, zual kan ko ang tih agenda kha an lo nei a ni. Chu chu hetia han en khanin police camp an beih tak avang khanin sorkar kha ṭhut mai mai a theih tawh lo va. Counter siam a ngai ta. Chumi hun laia sorkarna chelhtu hi NLD, tuna democracy kan tih tak Pi Aung San Suu Kyi te hun lai tak a nia. President in thu a pe a, sipai in an lo bawhzui a. Chumi thubuai chu operation an lo siam ta a ni. Khami operation an siam tur kha an duh ber a nia. Khami operation an siam chiah khanin Burma sipai in min that a ni. Kan khua leh tui te an hal vek a, min pawngsual a, mihring dam khawchhuah theih lo tur chimit turin kan mi leh sa hi min that a ni, genocide min siam a ni, tiin a vaiin an chhuak ta vek a ni. Chutiang a chhuak tur khan nichina kan sawi, hemi silai keng ho, ARSA ho khanin a chhung aṭangin hna an lo thawk a ni. A chhuak lo lo kha chu thah a ni mai. Tin, an khua leh tui mei haltu pawh kha anmahni tho a ni. An hal vek mai. Tin, khatiang laia awm ve, anmahni ni lo, Musalman ni lo, Hindu, Hindu sakhaw be mi kha a za telin an lo that bawk a ni. Chuti chuanin an lo tlan chhuak ta a. Lehlamah khanin fur lai tak a nia, fur tui len lai tak a nia kan hmuh kha maw? Hei, satellite aṭangin thla an lak kha, khawvela kan hmuh kha. Kha kha an duh ber, an agenda lian ber a ni. An lo hlawhtling ta. Khutah camp ah an awm. Chuta ṭang chuanin heta kum rei tak tawh a lo, hetiang lampang a lo ngaihven tawhtute khanin thek an lo tia, khutah court ah an lo khing ta a ni. Chu chu court ah an khin ṭan dan, thil awm dan a ni. Court ah an rawn khing ta a, court chuanin thubuai a pawm ta a, pawm lo a theih hek lo. Khutah OIC in pressure a pe tawh vek bawk nen. Tuna khawvela UNO hi tu nge a mawng chelhtu, tu nge a nghawng chelhtu tih chuan heng Musalman ho nia. Chuvang alawm tuna Pu Trump in a duh lo a, ka duh leh ka chhuak ang a tih kha. Khatiang kha ni tawh. Keini in thuneihna kan nei tawh lo, hemi UNO ah hianin. Heng Muslim ho in an chelh tawh. Engtin nge an chelh tih chuanin thawhlawm kha an lo thun nasa lutuk. UNO hnathawhna tura thawhlawm kha an thun hnem ber a ni, heng ho hian. An thun hnem ber avang khanin anmahni mithmai kha en leh a ngai sia. Anmahni khabe sep kha en a ngai bawk sia. Chuvangin a UNO tak pawh hian engmah hian siam an ti thei tawh lo. Khulaia OIC thuhnuaiah an lo awm ta a ni. Chu chu an hmuh tak avang khanin, khatiang khanin agenda kha an lo siam sa vek tawh a. A remchan hun an rawn nghak kha nia. Tunah a rawn remchang ta a, an rawn khing ta a, court in a pawm a, thubuai lak luh a ni. Tah chuanin a hmasa berah 2020 ah khanin, 2019 ah an khing a, 20 ah khanin a voi khatna thusawina a awm. Chutah chuanin a mawhpuhtu tur, a khingtu tur kha a taktak chuanin affected area awm Bangladesh a khin tur a nia. Bangladesh ramin khing tur a ni nain Bangladesh chuan a khing duh lo a, OIC member ni ve tho, khulai Africa chim lam a om, ram te takte, Gambia, midum dumka ho, kha mite ram khan in aiawh in an khing ta a ni. Court chuan an pawm thei tho e, an pawm thei. Anni chu an chak lutuk. Keini Christian ho hi kan chak lo. Anni chu khatiang khan in Islam zawng zawng kha organization an ding tawp mai khati khan in, kha khan in thil kha an ti zung zung mai a. Chu chuan in a rawn khing ta a ni. A taktak kan tih chuan Gambia ram leh Burma hi a hriat pawh kan inhre ngai lo. A hmuh pawh kan inhmu ngai lo. Inpawhtawnna pawh engmah a awm lo. Min rawn khing tawp mai. Chu chu a hmasa ber kha Pi Aung San Suu Kyi te hovin thiamthu sawifelna an nei tawh a. A taktak chuanin dan thiam ho a sawi danah chuanin khami tum pawh kha kal kher kha a ngai lo a ni, an ti a ni. Hei hi chu kan ram chhunga thil awm a nia, civil thil a nia, khawvel court-ah khatiang sawifel a ngai lo, tiin kal lo mai se, a pawi lo, ti kha ni, dan thiam ho sawi dan chu. Mahse, Pi Suu Kyi kha lar a duh ve em bawk nen, intih fel, mi hmuh a fel kha a duh ve bawk nen, khati khan lo kal ta a, khatah khan pawisa hi tam tak an lo hmang ral leh nghal a. US sumin maktaduai 50 an hmang ral a ni, khami tumah khanin. Ram sum maw, sorkar sum an hmang ral ta a ni. Mihring tam tak khatia inkhawmpui kal lang mai khan an kal a, an nuam lutuk. An rawn sawi fel ta a, a sawi fel fuh lo leh nghal nen. Khutah chuanin, court-ah khanin a sawina zawng zawng kha record a lo ni vek bawk ta nen. Tun tumah hin a voi hi koh leh a nia. Tun tumah an koh leh hi a nunung ber a ni, a voi thumna a ni. A nunung ber a nia, tun tumah an thuthlukna hi chu a tawp a ni mai. Chu chu nia tun tumah hianin ukil te pawh an ruai tho, ukil thiam tak tak te pawh an lo ruai tho a, mitin a entu chuan in en vek tawh ang a, khutah khanin live in an chhuah vek tawh a, an sawi ṭha khawp mai a. Amaherawhchu khawvel hianin Burma hi min musit em a, engkim mai hi thiam lo min puh a. A vang chu keimahni ah kan lung a rual si lo a, keimahni le keimahni hi inlungrual a ṭankhawm hi kan duh lo a, kan chhung aṭangin keimahni le keimahni hi nasa takin kan into a. Chu chu an hmuh takah khanin an ngam lutuk, khawvel hian Burma hi an ngam lutuk. An hlau lo reng reng. A taktak kan tih chuanin tunah India pawhin hemi Bengali issue hi a buaipui nasa a nia. India ramah khian an lo lut ru lutuk, khutah Silchar ah phei chuan an tam lutuk mai. Kha kha India sorkar chuanin pal a lo hung ta daih mai. Pal a lo hung ta daih mai a, tuman an ti ngam hlei lem. Engang nge ti chuan India te chu a chak a, ram lian a nia. Thil ti thei ram a nih avang khan tumah a chu kha tiin an ti ngam lo. Mahse keini in khatah pal kan an hung ve dawn a, Bangladesh leh Burma inkarah khan khawvelin a chu kha khati khanin min lo dem ta chiam mai a, tunah kan chawl a ni. Kha kha kan danglam a ni. Heti zela Burma hi kan awm chuan hemi ram hi a keh chhe vek thei a ni. A ding rei thei lo. Mihring rere, ram rere, a chhungah kan lungrual lo a, keimahni keimahni kan inthah, kan inthah a, kan indo, kan indo chuanin kan keh chhe mai ang. Kan keh chhiat hnuah chuanin tumanin min khawngaih lo ang. Tuna min khawngaih anga thu lo sawi ṭhin te pawhin kan harsat tak tak hunah chuanin engah mah in ngai lo ang. Kan leilungah an rawn lut anga, an la anga, keini kha chirah pawnah min um chhuak ang. Kha kha kan hriat a ngai. Tunah Burma ram hi tuin nge humhimtu kan tih chuanin Burma sipai hi a ni. Tunah Burma sipai hi awm lo ta se, he ram hi a keh a ni mai. A keh chhe vek ang. A mihring te pawh khawi laiah nge a thlen tih pawh kan hre lo ang. India in a duh zat a la ang a, China in a la bawk ang a, Bangladesh in a luhchilh ang a, Thailand in a luhchilh ang a. Hemi ram mihring tlemte maktaduai 52 te chauh mai awmna ram hi engah mah an ngai lo. An la sawm vek ang a, keini ho kha chu an duh leh an that vek ang. Chutiang kha awm lo turin tunah hianin Burma sipai hianin, Burma sipai kan duh tihna a ni lo. Kan duh lo, an thil tih dan ṭhenkhat hi kan haw lutuk. Mahse, an thil tih dan ṭhenkhat hi a ṭul tlat a ni, a pawimawh tlat a ni. Heng ho awm lo se chu kan ramah hianin him takin kan khawsa thei lo. Sak leh thlang, sak leh hmar, sim leh bar aṭangin an rawn lut ang, min rawn run ang a, min ei chhe vek dawn. Kha kha hemi ram mite hian kan la hre lo va, emotion kan ti a, kan thinrim ta thut mai, chumi chungah khuanin thil engkim mai hi thuthlukna kan siam a, kan indo, kan indo a ni, kan inthat, kan inthat a ni. Tun chu a thah, tun chu a thah ringawt pawh kha ni tawh lovin, a khua, a khuain kan hal a, kan hal tawn ta a. Mihring awm theih la lo, awm theih lohna tur ram angin, the failed state tak tak ang hianin keimahni leh keimahni kan insiam ta a ni. Tuna khua kang kan tih te, pakhat leh pakhat khua kan awm ngam tawh lo, ral kan tlan kan tih te khi ram dang aṭang mi an rawn lut hleinem, keimahni leh keimahni alawm kan siam. Chuvang chuanin hemi keini Chin hnahthlak te pawh hi kan â lutuk a, kan hriatna leh kan ngaihtuahna hi a tawi lutuk a, zubui mei ang mai in a tawi a, thil, khawvel thil her dan, kan kianga lo awm dan te hi, geopolitic te hi kan hmu thei lo va. Thil kan lungawi lohna pakhat ringawt vang khanin thil hi kan ti ta chiam a. Tunah hianin en mah ula, Chin State hi mihring awm theihna ram a ni tawh lo. Ramsa, mihring rilru pu lo ho a awmna tur ram a ni tawh mai a ni. Chu chu a lungngaihthlakin a lungchhiatthlak khawp mai a. Chu chu tun ṭumah hian an rawn khing ta a. Tun ṭum hi a nunung ber a ni a. A tawi zawng hlirin kan sawi ang a, hemi thu hi chu a sei zawng an sawi chuanin a sei dawn lutuk a, a tawi zawngin an rawn sawi ang a. An rawn khing ta a, an rawn sawi fiah ta a, an zo a, tunah an rawn haw ta a ni. An thuthlukna chu nakinah thla 6 nge kum 1 nge a rei hunah an rawn puang leh ang. Burma lo tlawm ta se engtin nge kan awm ang? Kan tan a hlauhawm dawn asin. Sipai dotu pawh ni se, do lotu pawh ni se, tunah ICJ in Burma ram in sual a ni. In tisual liau liau a ni, chuvang chuanin in tlawm a ni. Heng thil te hi in tih a ngai ang, tiin order min chhuah ta se, engtin nge kan awm ang? Tuna ramhnuaia indo ho kha engtin nge kan nuam bik ang em? A ṭhen chuanin Burma sipai kha an tlawm chuanin kan lungawi mai thei. Amaherawhchu an khin kha Burma sipai a ni lo va, an khin kha hemi ram hi a ni an khin. A ram pum hi a ni. Hemi ram chhunga mihring a vaiin kan tel a ni. Tunah khin kan tawk a ni tih kha mi ṭhenkhatin kan hre lo va. Tuna a result, a penalty thil kha hemi ram hian kan zavaiin kan tuar dawn a, tunah lo tlawm ta se. Tin, heng Musalman ho hianin, Bengali ho hian eng nge an dil tih chuanin, a hmasa berah tuna tlan chhuak zawng zawng kha kan vaiin kan kir leh ang tih kha ni. An tlan lai khanin nuai 7 an ti a, khutah an lo pung nasa a, camp-ah. Kum 10 a lo tlin hma hian tunah nuai 15 an tling daih tawh. Pasal mipa pakhatin nupui pali panga an nei thei a, duhtawkin fa an hring. Hna an thawk lo, OIC an pek, pawisa an ei, an ṭhu mai mai, UNO aṭangin pawisa a rawn lut, an ei, an ṭhu mai mai, NGO hnathawk tam tak pawh engmah thawk loin hemi Bengali refugee issue aṭang hianin motor pawh an lei, in pawh an sa, nuam takin fanau an chawm thei. Cucu hemi buaina ah a kenkawh thil te a ni. Chuvang chuan mi ṭhen chuan hemi buaina a reh tur hi an phal hleinem, an duh lo asin. Engang nge tih chuan an chaw eina a ni si, an nufa chawmna lo ni tlat a ni. Chuchu nia, khatah khanin a taktak kan tih chuanin heng ho hianin Burma ramah human right abuse kan tuar a ni. Mihring chanvo min chhuhsak a ni kan chungah, tiin an au, an au a, mahse anmahni pawhin an chhungkharah an nupuite chungah human right abuse an siam nasa a ni. An karah khianin mipa leh hmeichhia intluktlanna hi a awm lo reng reng. Hmeichhia hi eng angin nge an hmuh tih chuan ramsa ang maiin an hmu a ni. Hemi Muslim society ah chuanin hmeichhia hi mihringah an dah lo. Hetia thil bungrua pakhat mai, mipa a ṭul huna, mipa a chak huna hmanruak tur bungrua maiah an dah a ni. Khatiang khawp khanin mihring chungah human rights abuse kha an siam a ni. Mahse, khatiang siam chung khanin Burma sipai chuanin kan chungah human rights min siam a ni, genocide min siam a ni tiin an rawn khing a ni. An dik nge dik lo? Thu ngun takin ngaihtuah ula in hre thei ang. Chuvang chuanin hemi chungchang hi, hemi ICJ chungchanga tuna Burma sorkarin a hmachhawn mek hi a fair lo a ni. A fair aw zawng lo. A chhungah kan hriat lo secret agenda an nei tlat mai. An dil chu eng nge? Ram mi nihna pek tur a ni. Heng Muslim tunah nuai khat leh, maktaduai leh singa an awm tawh, nuai nga an awm tawh, nuai 15 an ting tawh. Khang ho zawng zawng kha an kir leh vek ang a, khua leh tui dinsak a ngai a. Tin, ram mi nihna keimahni angin tunah ID card pek tur a ni. Tin, hemi Kawlram chungah an duhna hmun pohpoh ah zalen takin an awm thei, inn an lei thei, hmun an lei thei. Khatiang thil kha an dil a ni. Chule an tlanchhiat laia an hloh kan ti mai ang chu, an bungraw man te zangna dawmna kha an dil bawk a ni. Chuvang chuan hemi issues hi Burma ram tanin a hlauhawm lutuk a. Nakinah Burma mi kan nihna kha heng ho hianin min ei zo thei a, a hlauhawm lutuk. Tunah Mizoramah pawh khianin Musalman hi an tam tawh lutuk a. Kan hriat dan chuan engtik kum nge kha aw, tuna kum li nga liam ta khanin Lammual field ah khanin ṭawngṭaina an nei a ni, heng ho hi. Aizawl Lammual field ah ṭawngṭaina an rawn kal khawm a, an khat mup mai a ni, Lammual hi. An tam a ni. Heng ho hi khawi aṭang nge rawn kal? Mizo immigration khan corruption an siam a mi? Pawisa an ei a mi? Heng ho hi khawi aṭang nge rawn lut nge ni? Mizoramah chuanin ILP law kan nei si. Khatia luh a theih hleinem. Amah, mahse tunah an va tam em. Heng ho hi eng nge an nih? Mi ṭhen chu Musalman piangthar tiang te kan lo hmu a. Khatah khan kan lo lawm em em a. Chanchin thar kan, an chungah chanchin thar, chanchin ṭha kan hril a. Chu chanchin ṭha chu an pawm a. Khristian ah an lut a. Ti ang rengin Musalman ho kha kan en tui lutuk a, kan en ṭha lutuk a. Chumi chhungin Aizawl khua ah khianin Musalman ho hi a sing telin an awm ka ring tawh. A va lo awm tak e. YMA eng nge an tih? YMA in a khap thei lo mi? Sorkar chu dah ṭha rih lo. Police leh immigration te chu dah ṭha rih lo. YMA kan rinchhan em em, YMA hian khang ho kha eng nge a tih theih? Ka va hmu tam ve. Khami ka hmuh kha khawi lam mi nge an nih? Ka mang hi a ang lutuk mai. Chuvang chuan heng ho hi kan fimkhur a, ṭha deuh a kan en loh chuan kan tan keini Zo hnahthlak leh Chin hnahthlak te tan pawh hianin an hlauhawm thei dawn lutuk. An inti piangthar ang a, kan lungawi ang a, chutih karin an chhung leh tui khua te an rawn keng lut ang a, mihring pakhat aṭang pahnih an rawn ni ang a, an rawn pung, an pung chak lutuk heng ho hi. Sum an ngah si. a hlauhawm a ni. Amaherawhchu Burma chu tlawm pawh ni se, nichina ka sawi thupek, zui tur thupek kha an rawn chhuah dawn a court aṭangin. Amaherawhchu khami zui tur khanin law enforcement kha tih a ngai dawn a. Chumi law enforcement kha tuin nge ti ang? Burma chuanin, Burma sipai chuanin a ti dawn lo, a hnial dawn tlat tunah chuanin a langsa tawh. Tunah gentleman takin court ah chuan a ding tak nain court thuthlukna hi kan ram tan a ṭha lo a tih chuanin a hnial hmiah ang. A hnial hmiah dawn. Nichina ka sawi, 1982 law, citizenship law, khami ai bak chungah chuan thil dang a siam belh thei lo. Chuvang chuanin khati laia nuai 15 mihring kha hetah lo lak luh tur kha chu hemi ram atanin a harsa tawh lutuk. Tin khatah khami khawthum Buthidaung, Maungdaw, Jatidong khami khawthum ah khanin protected area an rawn dil a. Chumi protected area ah chuanin ram pawn UNO sipai ten a pawn aṭangin an rawn veng him ang a, anmahni kha a chhungah an awm ang a, duh tawkin an khuasa ang a, Burma in engmah kan khawih thei tawh lo. Kha kha an dil dawn tlat mai. Mahse khang zawng zawng kha hemi Burma sorkar chuanin pakhat mah a ti lo ang. Chuti a ti lo chuanin action kha lak a ngai ta. Chumi action la tur chuanin sipai emaw, police emaw a awm a ngai a. Chu chu UNO in thlah lut a ngai dawn a. Chumi thlah lut thei chu tuna UNO a Security Council kan tih kha an ni. Khatah khan an lo thukhawm ang a, ram 15 an awm a. Veto power nei ram nga leh a dang temporary ram 10, permanent ram nga leh temporary ram 10, ram 15 an ni ṭhin a. Khatah khanin he thu hi a rawn lut ang a, an thukhawm ang a, bawhzui tur dan kha an rawn sawi dawn a ni. Chutih hunah chuanin Burma chuanin a ṭhian ṭha China a nih loh leh Russia chuanin veto power hmangin a thiatfai hmiah ang. Chutia an thiatfai chuanin engmah tih a theih tawh lo. Amaherawhchu kan hming chu a chhe dawn e, khawvelah kan hmai chu a bal dawn e. Mi sawi chu kan hlawh a, mahse kan ram chu a him ang. Heng ho hi khati mai a, he lamah hianin ram mi nihna pek theih chi an ni lo. Pek theih tur dan chu hetah pawh dan an hawng reng. 1982 dan ang khanin an hawng reng. Kha kha an zui chuanin ni khatah, ni khat khatah chuanin hemi ram mi nihna an chang thei tho. Dik takin legally an chang thei a ni. Amaherawhchu kha kha an duh lo. Khatiang zawngin court ah kalpui a, court aṭang neh a, Burma kha heti zawnga a chung lam aṭanga han tih hnem kha an tum a ni. Engvang nge ka tih chuan, michina ka sawi tawh kha, a chhung kan lungrual lo a, kan indo, kan indo a, keimahni leh keimahni kan inthat, kan inthat a. Chu chu hun ṭha hmangin, chance ṭha a la in kan ram leilung hi lak an tum a ni. Chu chu kan hriat a ngai a. Khawvel hmun tina awm Zofate pawhin kan hriat vek a ngai a, hei hi a hlauhawm lutuk a. Mizoram tan pawh a hlauhawm a ni. Kan ram tan chauh a ni lo. Chuvang chuan hei hi kan rilru thinrim ringawt vanga Burma tlawm pawh ni se a pawi lo tiang rilru kha neih a thiang lo a ni, hemi chungchangah hi chuan. A chhunga kan buaina, a democracy le si lo tiang buaina nen hian heng hi a ang lo, a inang lo a ni. A buaina hi a sang lutuk, a nasa lutuk a. Genocide case kan tih hi chu khawvela case sang ber zinga mi a ni. A hlauhawm lutuk. Chu chu genocide chu kan siam em? Burma in an siam em? An siam an ti a, mahse tunah Rakhine State ah khian en ula, Bengali ho hi, michina ka sawi kha 120,000 an awm a, tunah an tlanbo a, an tlanbo hnuah pawh tunah hian engzat nge an awm? 500,000, 600,000 an tling daih tawh. Genocide chu ni ta se, engtin nge an pun thei ang? Genocide a nih loh vanga pung a ni. Chuvang chuan dawt hi an sawi thiam lutuk. Dawt muhlum ringawt hi an sawi thiam a ni ti kha zaninah Zofaten kan kiang hnai lawk mai a thil lo piang, keimahni tan pawh nikhat a nih loh leh nikhat ah effect a nei leh thei tur thil case a ni a. He thil hi thinrimna avang leh chu pa huatna, chu nu huatna avang tih rilru hmang loin a lai takin thu ka rawn sawi a ni. Tunah hian Burma sipai lam pawh ka ṭang chuang lo. Bengali pawh ka huatna em em a awm chuang lo. Mihring an nihna ka hmaizah ve tho. Humanitarian kawng zawng chuanin han en chuanin ka hmaizah ve tho. Mahse, an thil tih dan tam tak hi thil dik lo, kawng dik lo a ni tih kha chu kan sawi a ngai hrim hrim a ni tih kha an sawi pahin a ka lawm e. Hei, Maiwa Mairim channel kha min rawn thlir a, ka lawm lutuk. Like and share, subscribe kha min lo pe hrih ula, min rawn ṭanpui rawh u. Mahni ka sawi ang khanin KPay number kha kan tar a, ṭanpuina te min pe a, ka lawm lutuk a. Ṭanpuina pe duh te pawhin a pek theih reng a, kan number kha an sawi leh dawn a, 09254057039, 09254057039. Khatah khanin thingpui inna tur chu min rawn khilai thei reng a ni ti kha sawi pahin ka lawm e, in zavai mangṭha u le.